meloso de chorizo. Comenzamos poniendo un poco de aceite en un sartén, en el cual vamos a poner nuestro chorizo previamente picado, pasta de achote, un poco de mantequilla. Vamos a agregar también como condimento comino y unas hojitas de laurel. Una vez esté sofrito, vamos a agregarle un mix de vegetales. Esto es a gusto personal. Una vez esté sofrito, le vamos a agregar una taza de arroz super extra. Vamos a dejar que se cocine un poco y le vamos a cubrir con alrededor de 2 medidas de agua por una de arroz. Llegó el concurso que te premia por cocinar en familia. ¿Quieres reequipar tu cocina? Pues Arroz Super Extra te trae este premio. ¿Cómo? Pues con 3 sencillos pasos. Primero, cuando vayas al super vas a comprar Arroz Super Extra en nuestras presentaciones de 5 kilos, 10 kilos, 11 kilos y quintal. Son las presentaciones que están participando. Como segundo paso, una vez abras, vas a encontrar un código QR, lo vas a escanear. Y como tercer paso y último, te van a dar un código, lo vas a poner junto con tus datos y listo, estás participando. Una vez haya secado nuestro meloso, lo vamos a decorar con un poco de cilantro y listo. Hoy hacemos una receta riquísima de seco de pollo. Esto es facilísimo, amigos, así que vamos a comenzar por salpimentar nuestras presas con una buena cucharada de comino, achote y ajo. También le puse un poquito de paprika y todo esto lo vamos a revolver muy bien y vamos a reservar. Y mientras cocino el arroz les quería contar sobre el reto que están haciendo a mis amigos de Arroz Super Extra. Y cómo puedes participar es súper fácil. Cada vez que compres sus productos, en sus empaques vas a encontrar un código QR, el cual lo escaneas con tu celular, llenas tus datos y eso es todo. De esta manera puedes ganar microondas, refri, puedes equipar toda tu cocina. Así que pónganse las pilas con esto. Seguimos con la receta, vamos a sellar nuestras presas ya adobadas. Y a todo esto le vamos a agregar una buena cantidad de cerveza, cebolla colorada, pimiento verde y pimiento rojo si es que tiene. Seguido nuestro tomate, que solamente lo licué con un poco de agua. Y para darle espesor a la salsa de nuestro seco yo le agrego 2 papas. Todo esto lo dejamos reducir y una vez esté completamente cocinado agregamos hierbitas para finalizar. Y lo podemos acompañar con aguacate, arroz, lo que ustedes quieran. De verdad, hagan esta receta que está deliciosa. Hoy haremos un delicioso moro de lenteja. Primero vamos a hacer un refrito bien rico. Por aquí te dejo la lista de los ingredientes que vamos a necesitar. Colócale sal, pimienta, comino al gusto y luego una taza de lentejas. Y recuerda que Arroz Super Extra está regalando un kit completo para que renueves tu cocina. ¿Qué tienes que hacer? Buscar este cupón que lo encuentras en los productos a partir de 5 kilos para adelante. Está súper fácil. En la descripción te dejo más información. Ahora sí, doramos el arroz con las lentejas para que quede bien rico y luego le colocamos el agua. Dejamos cocinar hasta que seque por completo, lo tapas y dejamos cocinar por unos 30 minutos más a fuego muy bajito. Y este es el resultado. Mira, qué delicia. No olvides seguirnos y dejarnos un like para más videos deliciosos y déjame saber en los comentarios con qué acompañarías este arroz que está súper delicioso. Ya Edgar, cuando nos diga pare, nosotros paramos sin ningún problema. Pare. Ya, el primer ganador es Melanie Morales Vera. Acá abierto. Ya está rodando, ya está nombres aleatorios. Usted nos dice Mario cuando moramos.
Pare. Y el ganador es Vladimir Vega Herrera. Ya está empezando, Pablo, usted ahí nos dirá cuándo Para. Ganador es Raquel Alejandra Solís por Monroy. Con este proceso el arroz siempre estará perfecto. Lo más importante es un buen arroz. Yo siempre utilizo extra viejo porque rinde en serio bastante. Lo fundamental también es lavarlo súper bien para que salga el almidón. Ya lavadito lo coloco en una olla grande y vamos a utilizar la cantidad de agua que nos indica ahí mismo en la bolsita. Y lo ponemos a hervir a fuego alto. No vayas a revolverlo para nada y en esta parte ponle la sazón que quieras. Hice arroz amarillo, así que le puse un poquito de cúrcuma y pimentón dulce. Recuerda también agregarle un chorrito de aceite. Después de un buen tiempo empezó a hervir y lo seguimos dejando quietito para que empiece a consumirse el agua. Y ahora sí le bajas la llama como si lo fueras a apagar, le vas a revolver recién ahorita, mira cómo coge color, tápalo y deja que termine de cocinarse. Será el complemento perfecto de tus comidas. Yo lo acompañé con mi seco de chancho. La otra buena noticia es que Alimentos Super Extra equipa tu cocina y participas con tus compras de las presentaciones a partir de los 5 kilos. Más información en la descripción. Te mando un besote. Bye. And the Oscar goes to... Con esta receta de bistec puedes salir premiado. Arroz Super Extra tiene un mega sorteo para ti. En las presentaciones de 5 kilogramos en adelante podrás estar participando en una renovación total de tu cocina. Te voy a dejar más información en la descripción. Para comenzar en esta receta vamos a necesitar un poco de achiote y aceite. Vamos a poner cebolla, ajo y pimiento a sofreír. Vamos a agregar la carne, salpimentamos y agregamos un poco de comino para aportar sabor. Vamos a dejar que se sofría alrededor de unos 5 minutos. Vamos a agregar gajos de tomate. Una vez esté totalmente sofrito, vamos a agregarle agua. Sin olvidar nuestro arroz Super Extra, una taza de arroz por 2 de agua. Vamos a dejar que se seque y cocinamos por 15 minutos. Esto es un secreto personal, tallitos de cilantro para aportar sabor. Retiramos los tallos, un poco de cilantro picado y listo. Tenemos nuestro bistec. No te olvides de participar. En la descripción te voy a dejar más información. Todavía no hizo. ¿Qué nos dice? No, pero no. Ya démosle un poco de expectativa. 5, 4, 3, 2, 1. Ya, pare. ¿Listo? El ganador es Cepeda Sukilandi. David.
Pare. Bueno, el ganador es Andrea Priscila Astorga y Zurriegas. Ahí está. El ganador es José María Valareso Sánchez.